Hola, muy buenas a todos y bienvenidos una vez más a mi canal, ya sabéis, Jackal83, tu canal de YouTube. Y hoy vamos con el unboxing de esta figura. Figura que he obtenido lo que es en la tienda de Anime Subastas. Una figura que la verdad es que me hacía muchísima ilusión tener. ¿Por qué? Porque no tengo ninguna de Son Goku con el traje del inicio. No tengo ninguna, lo que es, con su traje azul. Y la verdad es que verle con la nube y en esta pose, para que tengáis una idea en referencia al videojuego de la Nintendo DS, que esa carátula del Dragon Ball Origins está basada en una conocida ilustración del maestro Akira Toriyama. Una figura que me hacía muchísima ilusión tener, y la verdad es que sí, podía haber obtenido el premio A en verde las One, pero es que, como ya tengo la de la aventura mística con el traje rojo, dije, pues tengo que tenerla con un traje diferente. Me es más bonito, más nostálgico también. Así que vamos a proceder con la apertura del producto. ¡Qué pintaza! Como bien estamos viendo, la figura viene entera. Enterita. O sea, no es todo un simple molde. No hay nada de sujeciones, ni cabeza aparte, nada de nada. Proseguimos, o mejor dicho, continuamos con la apertura del producto. Pues bueno, hay que decirlo, me parece súper bonita. Me parece una figura muy bonita, muy bonita. Vamos a empezar a hacer la review, que ya me quedo embobado mirándola. A ver, los pelos están muy bien hechos, pero veo una cosa que no me gusta nada, y es el tema de la junta de los flequillos de Son Goku con el resto de la cabeza. Se aprecia más de lo que debería. Los pelos tienen sus trazos de profundidad correspondientes, lo cual a mí no me disgusta. En este caso, me parece que está bastante bien, muy bonito. Trazos independientes sueltos por el resto del cogote, lo cual me parece muy bien. Y ahora vamos a la cara. La cara es fiel al personaje, está muy bien hecho. Lo que es con sus trazos correspondientes en los ojos, le han hecho lo de las mejillitas, las orejas están bien hechas, la boca también está bien hecha. Pero he encontrado, bueno, no es que haya encontrado, me hubiera gustado que hubiera tenido más sombreado las partes cárnicas, porque está totalmente plano, tanto lo que es brazos y cara, pero sin embargo la parte que es tirando a la palma de la mano, incluyendo algunos dedos, se ve que tiene una parte un poquito más oscuro, diferente rosado. Así que sí tiene un poquito lo que es en las manos y lo que sería en el pecho, ¿de acuerdo? Debajo del cuello se observa una tonalidad diferente. La parte de los pectorales se ve que es un poquito más oscuro. Y no es por el efecto sombra, porque me está dando la luz de lleno y lo estoy viendo, ¿vale? Así que está bastante bien. A ver, el rojizo de las muñequeras, diría que sí es plano. Lo que pasa que según cómo te enfoque, como le han hecho las rugosidades, pues te da la sensación de sombreado, pero no tiene sombreado. A ver, vamos lo que es al mono de combate, el kimono. El kimono, ya os lo generalizo tanto por arriba como por abajo, tiene sombreados. La cuerda que da al bastón mágico es totalmente plana, gris, como el cinturón. Bueno, no, es diferente grisáceo, perdonad, es diferente tonalidad. El cinturón no tiene ningún sombreado, también es plano. Y ya vamos lo que es al bastón. Donde lleva el bastón es plano y el bastón tiene una tonalidad diferente. Pero está mejor hecho que lo que hicieron con la de Aventura Mística, porque la de Aventura Mística estaba como torcido, una cosa muy rara. Sin embargo, esta no, está totalmente recto, menos mal. Y la nube, pues la nube me gusta,
pero sí que es cierto que se ve en la punta, ¿vale? Porque esta nube está dividida en dos. Así que os puedo decir que la figura me gusta bastante, pero pudiera ser mejorable, especialmente la nube y las partes cárnicas de la cabeza y la cara. Y la cola del Saiyajin de Son Goku está muy bien hecha, con sus rugosidades y demás. Una figura que la verdad es que me parece muy chula. Y si buscamos el sello de originalidad, lo tenemos en su nalga o glúteo derecho, ¿de acuerdo? Ahí tenéis el sello de originalidad de la figura. Así que vamos a proceder al momento peana, que es una pasada. Tras el momento peana llega la medición y pesaje de la figura. Y hablamos de una figura que nos mide exactamente... Ahí la tengo enganchada. No llega a 17 centímetros de altura, pero se queda cerca. 16 con 7, 8, una cosa así. No lo veo bien. Y nos pesa exactamente 354 gramos de PVC. Pesa mucho más que las figuras de Gohan pequeño y otras de escalas chiquititas. Así que ni tan mal. ¿Qué? ¿Os mola o no os mola? Porque yo creo que el momento de las comparativas os va a encantar. ¿Qué os ha parecido? ¿Os ha gustado, eh? Pues bueno, ya sabéis que después de la review, a nivel para informar cómo es la figura de arriba abajo, sin excepción, toca el momento en el cual se puede decir que doy como una especie de veredicto, pero lo que es en sí personal, ¿vale? Sí que es cierto que no me gusta esto, lo veo un fallo, porque deberían de haberlo disimulado un poco más, es un poco feo, lo del flequillo. Pero aún así la figura es muy chula. Le hubieran metido un poquito más de sombreados en las partes cárnicas, lo que es en brazos y en cara, porque no se aprecian nada. Pero sí se aprecia en pectoral y tirando a las palmas de las manos, que es, pues eso, casi inapreciable. El mono está súper bien detallado, lo cual me gusta, pero la nube mágica, o la nube Quinton, como la queréis llamar, es muy plana. Deberían de haberle metido ahí, sí que reconozco que es muy cutre en ese aspecto el color. Le tienen que haber metido un poquito más currado, como la Sculpture. La Sculpture es más bonita de ver, la nube. Pero aún así es una chulada de figura. Tenéis la opción de conseguirlas por AliExpress. Están las imitaciones de estas, ¿vale? Yo no las tengo, no puedo deciros si son buenas o malas, no tengo ni idea.
Eso ya, pues en canales donde suelen traeros figuras de AliExpress, sin excepciones todas, pues ahí os podréis informar un poco mejor. Y yo creo, más bien, os digo, debería de haber sido más pequeña. Este Ichiban Kuji se les ha ido un poco la escala. Yo creo que se les ha ido totalmente, porque no llega a ser grandista, pero se ve que es más grande que Master Lice. Aún así es un Ichiban Kuji muy entrañable, sobre todo para los fans más acérrimos y que les gustó los orígenes, como es mi caso. Así que lo que siempre os digo, si el vídeo os ha gustado me dejáis un like enorme, si no os ha gustado me dejáis un dislike y ¿qué le vamos a hacer? Y siempre podéis compartir mis vídeos en vuestras redes sociales para así llegar a más fans del mundo Dragon Ball, porque Dragon Ball no es una afición, sino una pasión. Nos vemos a disfrutar del vicio. ¡Chao!